Après avoir beaucoup erré, il finit par arriver sur une grande route. After wandering for a long time, he finally came up on a main road. Il s'accroupit dans le fossé et tendit le cou de tous côtés. He crouched down in the ditch and straightened his neck in all directions. La faim au ventre, il ne savait où chercher de la nourriture. Hungry, he did not know where to look for food. Ne sachant que faire, il se coucha près d'une haie, espérant une occasion. Not knowing what to do, he lay down near a hedge, hoping for an opportunity. Enfin, il entendit un bruit de roues. At last, he heard the sound of wheels. C'étaient des marchands qui revenaient du bord de la mer. It was merchants returning from the seashore. Ils rapportaient de grosses quantités de harengs frais et de poissons dont ils avaient fait une pêche abondante. They were bringing back large quantities of fresh herrings and fish, having made a bountiful catch. Car une bise favorable avait soufflé toute la semaine. Because a favorable wind had blown all week. Leur panier crevait sous le poids des anguilles et des lamproies qu'ils avaient achetées en cours de route. The baskets were bursting with eels and lampreys they had bought along the way. Quand Renard, l'universel trompeur, est à une portée d'arc des marchands, il reconnaît facilement les anguilles et les lamproies. When Reinhard, the universal trickster, was within bowshot of the merchants, he easily recognized the eels and lampreys. Il rampe sans se laisser voir jusqu'au milieu de la route, et s'y étend, les jambes écartées, la langue pendante. He crawled, making sure not to be seen, to the middle of the road and stretched out there, legs splayed, tongue hanging out. Quel traître! Il reste là à faire le mort, sans bouger et sans respirer. What a traitor! He lay there playing dead, without moving or breathing. La voiture avance. Un des marchands regarde, voit le corps immobile et appelle son compagnon. The cart approached. One of the merchants looked, saw the motionless body, and called to his companion. Regarde là, c'est un goupil ou un blaireau? Look over there, it's a fox or a badger? C'est un goupil, dit l'autre. Vite, descendons et attrapons-le en prenant bien garde qu'il ne nous échappe pas. It's a fox, said the other. Quick, let's get down and catch him, but be careful, he doesn't get away. Les deux hommes se dépêchent et s'approchent de Renard. The two men hurried over and approached Renard. Ils le poussèrent du pied, le pincent, le tournent et le retournent sans crainte d'être mordu. They poked him with their feet, pinched him, turned him over and over, with no fear of being beaten. Ils le croient mort. They believed he was dead. Il vaut bien 3 sous, dit l'un. He is worth at least 3 sous, said one. Il en vaut bien au moins 4, reprend l'autre. Nous ne sommes pas chargés. Jetons-le sur la charrette. He's worth at least 4, replied the other. We're not heavily loaded. Let's throw him onto the cart. Vois comme sa gorge est blanche et nette. Look how white and clean his throat is. Ainsi dit, ainsi fait. Ils le saisirent par les pieds, le lancent entre les paniers et se remettent en route. No sooner said than done. They grabbed him by the feet, tossed him between the baskets, and set off again. Pendant qu'ils se félicitent de l'aventure et qu'ils se promettent d'écorcher Renard le soir même,
while they congratulated themselves on their good fortune and promised to skin Reynard that very evening, celui-ci ne s'inquiète guère. Il sait qu'entre faire et dire, il y a souvent un long trajet. He was not at all worried. He knew that there is often a long road between saying and doing. Sans perdre de temps, il s'allonge sur les paniers, en ouvre un avec les dents et tire à lui plus de 30 harengs. Without wasting any time, he stretched out on the basket, opened one with his teeth, and pulled out more than 30 herrings. Il les mange de bon appétit, sans avoir besoin de sel ou de sauge. He ate them heartily, without needing a salt or sage. Mais il n'a pas l'intention de se contenter d'aussi peu. But he had no intention of settling for so little. Dans un panier voisin frétillent les anguilles. Il en tire 3 beaux colliers. In an herby basket, the ears were wriggling. He pulled out 3 fine strings of them. Renard, qui connaît tant de ruses, passe sa tête et son cou dans les colliers, puis les installe sur son dos. Reinhard, who knew so many tricks, slipped his head and neck through the strings, then arranged them on his back. Il s'agit maintenant de quitter la charrette. Now it was time to leave the cart. Des 2 pattes de devant, il s'élance au milieu de la route, les anguilles autour du cou. With his 2 front paths, he leapt into the middle of the road, the ears around his neck. Après avoir sauté, il crie au marchand. After jumping down, he called out to the merchant. Dieu vous garde, pauvre vendeur de poissons! God keep you, fine fish sellers! J'ai partagé en frères, j'ai mangé vos plus beaux harengs et j'emporte vos meilleures anguilles. Le reste est pour vous. I have shared like a brother. I have eaten your finest herrings and I'm taking your best eels. The rest is for you. Quelle n'est pas la surprise des marchands? How surprised the merchants were! Au goupil! Au goupil! Crie-t-il. To the fox! To the fox! They shouted. Ils sautent de leur charrette, pensant attraper Renard, mais le goupil ne les a pas attendus. They jumped down from their cart, thinking to catch Reynard, but the fox did not wait for them. Ah, fâcheux contretemps, disait-il. Et quelle perte pour nous! Ah, what a misfortune, they said. And what a loss for us! Notre imprudence nous a fait du tort. Nous avons été bien naïfs de nous fier à Renard. Our carelessness has cost us dear. How foolish we were to trust Reinhard. Mais Renard n'a pas peur de... But Reinhard is not afraid of them. Bien qu'un peu gêné par ses colliers d'anguilles, il court plus vite que ses poursuivants et il est bientôt en sécurité chez lui. Although a bit bothered by his necklaces of ears, he runs faster than his pursuers and is soon safe at home. Ses fils sautent de joie en voyant les poissons. His sons jump for joy when they see the fish. Ils les écorchent et les font griller sur la braise. Quel festin! They skin them and grate them over the coals. What a feast! Attirés par la bonne odeur, Isengrin le loup vient rendre visite à Renard. Drawn by the delicious smell, Isengrin the wolf comes to visit Reinhard.
Le goupil lui raconte sa ruse et lui conseille de faire pareil. The fox tells him about his trick and advises him to do the same. « Merci de ton conseil, renard, mon cher neveu, » dit Isengrin. « Moi aussi, je vais tromper les marchands et j'aurai tous les poissons que je voudrai. »« Thank you for your advice, dear nephew Reynard, » says Isengrin. « I too will fool the merchants and get all the fish I want. » Le voilà qui s'élance à travers champs au triple galop pour rejoindre la route. Off it goes, racing across the fields at full speed to reach the road. Il se couche et fait le mort, attendant l'arrivée des marchands. He lies down and pretends to be dead, waiting for the merchants to arrive. Voici un bruit de charrette, un cri « Oh là !» La charrette s'arrête. There's the sound of a cart, a shout « Hey !» The cart stops. Les marchands s'approchent. The merchants approach. Isengrin est impatient de se retrouver dans la charrette au milieu des poissons. Isengrin can't wait to find himself in the cart surrounded by fish. Mais tout à coup, aïe, aïe, pauvre loup, voilà qu'il reçoit une grêle de coups de bâton. But suddenly, ouch, ouch, poor wolf, he's struck by a hail of blows from sticks. Tiens, bandit, voleur, crient les marchands en le frappant de toute leur force. Toi aussi, tu voulais nous voler des poissons. Take that, you thief, bandit, shouted the merchant, hitting him with all their strength. You wanted to steal our fish too. À grand-peine, Isengrin parvint à s'échapper. With great difficulty, Isengrin manages to escape. Le corps endolori, il se traîne jusqu'à sa maison. His body aching, he drags himself home. « Maudit renard !» se dit-il. « Toi et tes conseils, tu me le paieras !»« Cursed Reynard !» he says to himself. « You and your advice, you'll pay for this !» Mais bien à l'abri dans sa tanière, Renard se moque des menaces d'Isengrin. But safe and sound in his den, Reynard laughs at Isengrin's threats.